Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magweteng. Lo, grabe ka man. Para ko nagkakawat ni waiting na. Rato bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba ka inutulong diyan digdi sa iriga? Sisiki ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Easy, tataydo. Easy, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta, wiri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 1332. 1332. Ay, nako. Pwede man, ano? Misyo, pwede. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, waiting ka, waiting. Puro ka waiting. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Igwa na po kita magatugang nin 33 minutos, bakalis po ang alas 9 din na pagkaaga. Kami po aktibong membro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, just marhay na aga po. Mauran-uran na sa tuyang pagkaaga. Yaw naman po kita sa presentasyon kan Bicol Connection. Sa pangalan po ni karondang Joey Habanalim, kita po ang magkakaribanan. June Badung Batan. Kaibalan ta sa technical. Yaw man si Chief Engineer Abilindon Turalyo. And sa information, Aldrin Orlanda. And duman man po sa transmitter, yaon man si Engineer Dibilla, Joanner Dibilla, and si Playboy Tony Saison.
Iremana po kita 9:30 to 11 in the morning. Good morning man kay Ma'am Kyle. Kay Ma'am Kayla Ligasyon sa admin. And sa gabos pong naka-FB Live, kumusta na sana po kamo? Yaon po dyan sa syudad kang Taguig, ang Lerot family. Dyan po sa Wawa, sa Carnation Street, Wawa, Taguig City. Kumusta na sa naan mga Cipriano Lerot? And kumusta man si Edgar Badong? Diyan sa may Santa Teresita, naka-FB Live. And diyan sa may Catanduanes, ang sa kuyang kababata, si Joseph Frances. And sa kabos na naka-tune in po digdi sa RPN DCKI Iriga, sa anom na munisipyo. Yaon pa banwaan kan Balatan, Bula, Baaw, Bato, Nabua, Buhi, and digdi po sa syudad kan Iriga. Kumusta sa tuyang mga parokyano? Diyan po sa mga merkado. Kumusta sa tuyang binta na mauran-uran? Si mga pinaglihi sa kanding, hindi po makakaluwas. Kapag pinaglihi po mga tugang sa kanding, takot mabasa. And kumusta sa to yung mga biyahero? And sa to yung mga drivers, lalo na po sa mga pampublikong lunadan. Oy, luway-luway po kita. Mahalnas po ang tinampo. Lalo na po dyan sa may porsyon kan Barangay La Medalla, Baaw, Camarines Sur. Kung hali ka pong naga, pakalampas mo po dyan sa sarong gasolinahan, o luhay-luhay na po dyan. Medyo makatakot po. Asphalt overlay. Nayaon po dyan. Ano man po sa tuwing pagkakasaributan, ayaw po pag-imbitar ka na programa ng Bicol Connection. Kasod ma po mga tugang, igwas sa kuyang nag-text na pinagapapaabot sa kuya, mapadapit po sa mga senior citizen. Mantang iyo po ang topic kasod ma, pinagapaabot na report ni Karundang Ruth Cornelius. Igwa po kaya mga tugang nagkapira mga barangay na dai po gabos na membros ka na citizen, senior citizen, natatawan kay ning financial assistance. Bako man po ining pensyon. Ito po, financial assistance hali po sa DSWD. Ini po nga 500 pesos. Taigwa po mga barangay na pagbaguhan ka o igwa kang awad-awad sa pagkabuhay, aday po inaabot ka nasabit ng financial assistance. Mantangan ibang barangay po mga tugang, ano man ang sa imong kamugtakan sa pagkabuhay, mayaman man ka o katamtaman o dukha, pag ika po membro kan senior citizen, inaabot po mga tugang kan nasabit ng financial assistance. Kaya iyan po mga tugang sa mga siguro
Ako niyaon si Karundang Ruth. Duman po sa presidente kan Senior Citizen Federation, adya po sa Banwaan kan Baaw, miya po tadaw tabi ni Karundang Ruth. Kung igwasin ng arog kayan, na pag mga baguhan, dahil pa pinapapensyon o dahil pa pagkatawan ng financial assistance. Taan ibang barangay po mga tugang mayo nin pinipili. Magmayaman o magkatamtaman sana o yaong ka sa sabi ng nasa laylayan, inaabot po mga tugang kan nasabit ng programa. Ay pabotan ko ning marhay na agad dyan sa may partika na bato. Lalo dyan sa Masuli. Mr. and Mrs. Maumay. And si Jibilin, naka-Facebook Live, duman po sa probinsya nin Masbate. Sabi naman sa text, oral daw da siyang naka-FB Live. Adig sa RPN DCKI Iriga. Ayan po mga tugang tiba ada nakaantabay si Karundang Ruth. Ruth bako kamanggarong kanding. Nag-uran-uran pati. Diyan sa luwas, nag-uran-uran. Pagali ko dyan sa Baaw, nagtuturo-tagiti. O abot digdi sa syudad kang Iriga, nagtuturog taratagiti man talaga. Good morning kay bro, punong barangay, Milvin Barayuga. And sa ngunyan, ano ng mga plano? Plano kan mga bagong elehidong opisyal. Ano nan sa indong pinaghihimong programa. Lalo na po si mga bagong matukaw, bagong elehidong alkalde. Dapat po sa ngunyan pa sana igwa na kamong programa. Natangani po mga tugang pagtukaw nindo sa maabot na pitsa 30. Pwede sir ipresentar na po nindo duman sa publiko. And kung igwaman media na makaabot, o dahil na po kamo madidipisilan, na ipresentaran siya ng mga programa, tahama na. Good morning kay Karundang Joey Habanalim. And duman po mga tugang pagirumdum niya to duba sa may mga behikulo. Madali na po sa aga kabangaan na kita kan taon. Sa aga po yan. Buot sabiyon, anong na bulan na lang po, yauna naman si gastusan. Kaya ngunyan pa sana mag-oral kan siya na. Si mga may tinubong sa bunyag. Taan tinubong po mga tugang sa bunyag, obligado ang ninong na magtao. Pero po, ang tinubong sa kasal, iba man. Ang natipon-tipon dyan si mag-agom. Ang tanganing igwaning panregalo duman sa mga ninong, ninang. And pag nataban mo ning pakonsulan sa imong ninong, ninang, papadakupon ka manin manok. Manok na native. Sige na ngayon, dakupan na nga si manok dyan. Gustuhan na ngayang tulot, ang sarok panirataan duwa, bitbita na nindo. Iabaan na yan. Iyan mga tugang ang mga igwanin mga ninong-ninang. Kaya sa aga, pit sa uno po kan bulan na Hunyo.
Ngunyan, last day of the month. Month of May. Oy, kasodma. Ayan ang mga kuyan. Kumbaga, aday magpaparaawod si mga nagbe-birthday na Mayo ning panghanda, ano? Simpleng selebrasyon. Basta mairaos mo, pagpasalamat ka sa kagurangnan, na inabot mo ang edad na arog kayan, nakula na po mga tugang na blessing iyan sa imo. Oy, good morning dyan sa lokal na gobyerno Kanbaaw. Nakabot na digdi sa Kuyang Talinga. Kadakol na po na mga kaswal na tatanggalon. Ang iba nga ni, tinanggal na. Ayan talaga ang buhay. Pag nagkakaigwa ng national and local election, apektado po mga tugang sa tuya mga pagbuhay-buhay. Tasaro ka sa mga empleyado dahil ka man nagigirong alagad napadarawa ka. Napadarawa ka kung sa imong bubutuhan. Diyan ang problema. Ang nagsusurvey pa lang sa imo, saro na sa pinagtitiwalaan. Okay, mga tugang halata, igwa kitang report yaon si Karandang Ruth Pornelius. Halata, makuyan muna kita, Ruth. Itong ma-intro muna kita sa imo. Bicol Connection Report. Okay, mga tugang nasa linya si May naaga sirman sa tuyong mga parantabay. Good morning si Ma'am Kyle Daligasyon, ang sa tuyang admin, and siyempre sa mga inaabot kan na RPN DCTI. Mawan urang tabi karandang June, masiligay sa tuyang barangay, sa barangay Sagrada, talagang labo-labo na tortagiti. Kasubago, ano lang, luhay-luhay, ngunyan, minakusugbaga. Kasubago, wirik-wirik lang. Tama yan? Kasubago, wirik-wirik lang. Wirik lang ngunyan, pero Tagiti na. Orat siyang kayan, uran na yan. Yung ani tagi karandang June. Sa tuyang report tagi karandang June, si Kat Monina Balilla, Dr. Balilla kan Banwanin Paaw an kapitana kan Barangay San Roque. Nagkaigo siya nin reaksyon katakot pag duman. Good morning mo na pala siya Ma'am Monina Motor Balilla kan sa iyang barangay San Roque sa Banwaan ng Paaw. Good morning sa iyang mga pag-iiba sa konseho sa nasabi ng barangay. Sa hapon karon lang yun, sinasadahan ko kaya si Ma'am Monina. May reaksyon siya katakod sa sa gibukan barangay election sa mabot na December 5. Alagat may mga bareta kaya baga na pwede sir ining Oktaba. Sabi nga ni Martin Romualdez kan Iloilo garo ito kung dahil ko napapasala. Liti. Na Liti to liti. Sabi niya, pwedeng Oktaba ng una tama yung budget an Pilipinas para sa pagkonduktakan barangay election ngunya na December 5. Pero may mga reaction man sa ini na lalong-lalo na sa barangay. Arog namin ni Kap Monina Balilla. Sabi niya, tawag karon ng June, kung ako ngayaan hahapoton, mas gusto ko ngayang magkaigwanan ng barangay election sa sarong banwaan o sa sarong barangay. Ninhulita kung dainaman talaga kuyan kan sarong barangay o kan sarong namumuno sa barangay, pwede nang baluhan. Alagad po talaga ngayang marayman sa iyang pinagibong accomplishment, pwede na yan magtinir kan mga yaon sa barangay. Alagad para ngayon sa kuya, mas gusto ko ngayang magkaigawa na ng barangay election, maski ngaya ngunyang tulos, pagaro ngaya sa ibang ngayon napapagal naman,
And lalong-lalo na itong mga nasa pirang taon naman tabi karundang June. Pero may mga barangay official man na garo Habo pang mag-eleksyon. Pabor sa gigibukon na barangay eleksyon. Oh. And may mga purong barangay man sa Banwaanin Baon na gusto naman nilang magkaigwanin na barangay eleksyon sa maabot na December 5. Ano mo kaya tayo karundang June? So saro kayang barangay, gabian trabaho man kung talagang marangalan kan sa tuyang mga kababayan na bilang sarong barangay kapitandaang talagang mas dakulpan sa indang ginigibo bakong arag ngayakan sa sangguniang bayan na tuyong unit lang magkakaiguanin session regular alagad sa barangay. Pero 24/7 ngayaan sa imong duty dyan. Iyo. An iba kaya Karandang Rot, an iba kaya sa mga sa mga constituente sa barangay, si mga barangay official na hugakon na gusto na nila magpa-eleksyon. Pero si mga barangay official na mahigos, ang mga constituentes, dahil dawa nga mayong eleksyon, basta ang mga official kan barangay, ayaon dyan nagkatrabaho. Yes, sabi karon ng June. Pero ang sarong barangay official, kung maray man sa imong ginigibo, sa imong kinasasakupan, dahil ka matatakot na magkaiguanin eleksyon sa barangay, ngunyan na December 5. Siyempre, iisipon kan mga tao, si mga marahay mong naginibuhan. Pero kung may mga barangay official kita, na talagang daiman nagibo kan sindang obligasyon, sa sindang kinakasakupan, pwede sindang magkaiguanin afraid o pagkatakot. Iyo, tama. Na baka ngaya ako mabaluhan na. So may mga nakuambawan nga ni kita tabi karon dang June na reaksyon na kung ma-eleksyon niya sa barangay, dahil nga bako ngayang arag na nga ka ito na pwede lang sabihan mo na lang na tabangan mo ako sa maabot na eleksyon. Pero ngayang yan, involved na permian kwarta. Kaya nakakatakot na ngayang maglutsada sa politika, lalo na sa barangay. Nagkaroon nga ang tao tuod na kung may isang itaunin kwarta dahil maboto. Iyo, tuod na kaya, Karandang Rot, tuod na kaya ang tao duman sa kwartang pinapanao. Tainot, pag nakatukaw ng yasinda, naman pakilabot. O ngunyan pa sana nga, pakinambangan tanan kwarta ninda. Pero para sa mga iba nga ni Calving observadores sabi karon dang June, may mga nag-obserbar man na sala nga niya pag-arog kayan, garo nga magiging bakong tultol. Kung arog kayan ang magiging patakaran na kan sarong barangay na maski sa barangay na magkakaiguanin arog kayan, nagaro vote buying. Anong naobserbaran mo karundang Rot sa eleksyon sa barangay? Sabi kan Commission on Election no partisan. Ay po, karundang din ka nakalihis nga ning national and local election dahil maiwasan itong mga namumuno pa sa barangay. Kapaan mismo promotor kan pagiging non-partisan na pinagsasabi ninda. Pero Karandang Rot, sabi kan Commission on Election, pag an election sa barangay no partisan, alagad an maobserbaran mo si kapitan nga kandidato ni mayor. No comment na lang kita kung ang mga nahiling ko na o na-obserbaran ko may mga namasdan talaga kitang arog kayan na sinasabing non-partisan pero sinda pa mismo ang promotor na maging leader. Naputol si Karandang Rot. Karandang Rot, apod kagiraray. Dahil pagkatatapos. Good morning ki Padeng Roger Rabadong. Dahil ko aram kung hayaningon yan. Si Padeng Roger naka-video call sa kuya. Nagkataon kaya pa din, nagpo-programa ako. And, alata, mayong, Rot, apod kagiraray, Rot, alata. Okay, go ahead, Rot, go ahead. Yes, sabi karon ng June, sabi ko na nga ni Kasubago, sa na-obserbaran ta ka nakalihis na national and local election, dahil na kita magbanggit min mga barangay official na sinda mismo ang nagiging leader nakalihis na election. Kaya kita masasabing non-partisan sa tuyang mga kabarangay. Pero di Los Obos sabi karon ng June, may mga na-obserbaran kita kayan. Iyo. Okay. Ay, Rot. Kung igwa ka Rot, panahon, Rot, dumanan mo kung mayo ng uran o sa mga masunodal daw, tama iapot kita duman sa, kuyan, duman kiduna.
sa senior citizen. Yes, tabi karandang June, mapagsadahan tayo siguro sa aga na lang, kaya tabi karandang June, tamayo. Sa aga Mayo, kay karandang Philip, sa aga Mayo ako. Sige na, karandang June, sa aga. Tungan kaya makusog-kusog an oran digdi, kaya dahil kita makaluwas. And siyempre, may itong wara ko yan sa kuya para Bot, karandang Rot, bot mong sabihin, pinaglihi ka ba sa kanding? Iman, Aday man. Nagkataon lang kaya na may kita nin bala para maglakaw-lakaw. Ay. Alam mo na yan. So, yung tabi karandang June, ang dugdag informasyon niya to, na naging reaction niya to hapon na pinagko aki, Kap Monina, Butor Badilla, kag Barangay San Roque, Banwanin Paaw, Rob Cornelius, para sa Radyo Ronda, Iriga. Okay, salamat na marhay. Report! Salamat kay dugang na mga impormasyon, mapadapit po. Ha? O yan talagaan na sarong sa mga dapat rumdum mo na no. An eleksyon kaya po mga tugang sa barangay, pigpapaurloyan pa sa kongreso, na pwede sir ining mapuspon, pwede sir ining idagos. Alagad po mga tugang sa mga constituentes na uuyam naman, na uuyam na sa mga barangay official, gusto ninda magkaigwa na ning eleksyon. Alagad sa mga constituentes sa barangay na mahigos man ngayon sa muya mga opisyal sa barangay, lalo na nga si kapitan, maski nga mayo ning eleksyon, basta ang proyekto sa buyang barangay, dagos-dagos. Okay, gwa na po kita mga tugan min Gis din na pagkaaga. Engineer, may commercial kita. Okay, mga tugan nga. Sir Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo an katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkweting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni Wiki na. At tumagay ng bigbirik-biri ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32.
Atang TCKI. Yung pala dyan. Atang TCKI. Uno ka. Atang waiting naman. Ay, yung pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba ka inutong diyan dito sa iriga. TCKI baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Easy, tatay dong. Easy, tatay dong. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Ako na music. 332. Ay, nako. Berti man, ano? Nisyong, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, waiting ka, waiting. Puro ka waiting. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, mong tugang buwelta na kita digdi sa tuyang programa. Igual na po kita din 3 minutos, bakalisan na alas 10 din na pagkaaga. Oy, ano man pa sendong naiisipan na lulutuon. Itong panira na pamuntuhan, malipot-lipot kunyan. Oy, kung igwanin alimango or kasag, tapos igwakanin karabasa o kalabasa, tapos ini lulutuon mo sa gata, ay abaana. Ang kalabasa po mga tugang, bagay ining iluto ngunya na panahon. Itong malipot-lipot. Ain daw yang ngunyan, engineer. Kung bakong kasag, itong aniit ay abaan ng siram. Garo pati nagugutom na ko ay. An kasag po mga tugang, dahil lang kita palabi. Nasabi nga ni kan doktor, an mga seafood na yan, ay abaan na supisinte yan ng kolesterol. Lalo na an aniit. Ang sugpo ay abaan ng sisiram. Pero po mga tugang, paminsan-minsan pagkakanman kita. Takon na dahi tanaman nanamitan ang mga sira na siring kayan. Garo maiigno kita. Diyan nga ni sa Merkado Publiko kan nadigdi po sa syudad kang Iriga. Pag pasyar ko may nahihiling akong kasag ay abaan na kamahal palan kang kasag. Ang kilo kan kasag gunyan, abaan na yan 450. 5 pidaso sana. 5 pidaso so 450. O, nagpliti ka pa, hali ka pa sa baaw. Ang pliti po mga tugang hali sa baaw, back and forth 40. Ta 20. O, mapasiring ka pa sa barangay. Ay abaan na labi po mga tugang labi sa 500.
Si kasag na sarong kilo. Mayo man kayang naglalako na ang paninda kasag. Oral daw na lang po mga tugag ang panindakan mga itong nasa Trimobile. Aros pare-parehas. Mayo man lamang nakaisip ni magtinda ng kasag, anin na sugpo, or pasayan. Mayo man lamang. And ini man po mga tugang na pasayan, ang masarap man kain ni sinigang. Itong darakulang pasayan, kaagan mo ning pitsay, ay abaana. Grabe ang paragukrok mo. Mati ko si Karundang Jubilim, naglalaway-laway na. Tapos, kay ibanan mo pa yan ning itong dakulang sili, ay inda. Kasubanggi, burat-burat ka, kinaagahan may hangover ka, ay hali tulos sa hangover. Okay mo ito nga biltan tayo nga mapadabit po sa barangay. An eleksyon po kaya mga tugang sa barangay, ang sabi kan Commission on Election, no partisan. Pero, ang problema, kabaing po kang problema kan national and local election. Bawal magbakal nin boto. Bakit kayan mga tugang na hapot? Paano niya ako pag-implementar kan nasabit ng pinagbabawal na ini? Ay mareklamo nga si tinawan kining kwarta. Ay tinawang ka na ning kwarta, mareklamo ka pa? Garo niya ako sala. Dapat mismo ang opisina kan Commission on Election, sinda mismo personally, namandakop kan mga bagay na mga pinagbabawal po ninda. Taan sarong elektorado po mga tugang, tawan mo yan nin kwarta, ano matamang reklamo pa? Pagtawang ka na ning kwarta ba, reklamo ka pa? Kaya niya ako garo niya ako mayong sirbi. Mayong sirbi ining mga pinagpapaabot ka na kumilik na ining mga bawal. Gagastuson mo sa dangaya 5 pesos sa sarong butante. O si Simon butanting masabing tinawang kaning 20. Ayan po mga tugang, dapat kaya ang kumilik mismo ang magdakop. Kabayang po mga tugang kan PNP. Ang PNP pagdadakop din si mga bawal. Pirang taon bago magkagko-eleksyon. O yan man sanaan medyo madiredepisil na trabaho ka na kumilik. O ining national and local election, susunod naman 3 taon. O si 2 taon na kuyan, diskanso man sinda, bako man magabat ang trabaho. Kaya yan mga tugang, sa mga dapat baguhon man kan Commission on Election, ansa inda mga patakaran. Digdi naman sa barangay eleksyon. Ang sabi kan Commission on Election, sa barangay eleksyon, no partisan. Tubod man po kamukayan. Sabi nga ni kitong gurang, bados magsakat sa nyug. Dahil man po yun na iibitaran. Kaya kadakol po mga pigbabawal ka na kumilik. Garo sindaman sa naan nagbabayular. Dahil man na pigdadakop. Tatawan pang obligasyon sa mga elektorado
na magdakop, mantang obligasyon po yan kan Komisyon on Eleksyon. Nakadakol ang bawal. Pero kung babilohon manan maayo ng bawal-bawal, si mayong kwarta, pasensya. Si may kwarta, turus-turusi. Iyo baga? O ano, karandang lim, bakong tama? Ang parabawa, maman na dadakop, dahil man pigdadakop, tatawan pang obligasyon sa mga elektorado na iyong magdakop, ay pambira. Tinawang ka na ng 2,000, ma-report ka pa. Garo ka man sa nakayan bua. O ngunyan, O kadakol na naman mga rules and regulation kan na barangay eleksyon. Hilingon ta kung ano na naman ang mga bawal. O sa sarong botante, dapat kaya ang gastuson mo 5 pesos. Tubod ka kayan. 5 pesos ang gagastuson sa sarong botante. Igwalang nga ni tulong nagarampangan, mahagad sa imo ning sarong buting purog. O idibay-dibay mo to sa amna ang purog 65. O divide 3. O ano yan, nag 5 pesos? Ay, pambira. Kadakol mga bawal ka na kumilik. Alagad po mga tuwang, dahil ba ninda implementar ning tultol? Dapat igwasin dang, kung dahil sila pwedeng magdakop, empleyado ninda. Si mga rayon po dyan sa opisina. O mag-hire ka mo. Lalo na po kung nagdadangadang na naman ang eleksyon. O ang trabaho ka yan, magdakop kan mga violators. Ay, pambira. Kaya man sa nalugudano, sayang kan mga pinagpapagalan kan sa tuyo mga congressman, senador, kadakol po mga nakapasar ng mga sangunyan, mga Republic Act na. Asin kadakol pang mga ipapasar na mga bill, alagad po mga tugang pag-abot sa implementation, o ini na ang problema. Sa lokal na gobyerno. O ininganing itong last year, so road clearing operation. Si primerong inot na bulan po mga tugang ay nanggama-gama. So mga structure na pwede pakinabangan kan mga tao, ginaraba. Si mga toy-toy na may mga tukaw-tukawan man, hinarali. Ano man obstruction kay to sa tinampo si mga tukawan at mayo man maaging baroto sa kali. Ayan po mga tugang, dapat kaya iniisip na marhay. Ano ining i-implementar ta? Dahil daw kita, bako daw ining ko yan. Dahil daw ini pangiritan lang kita kan mga namamanwaan, garabaon ta si mga rayaon dyan sa gilid kan tinampuda, dahil naman nakakaulang. Ano sabi maway dining nuwarin pa maway dining. Dapat kayan mga tugang, obligasyon na yan kan kontraktor. Ako igwaman way dining nagigibuhon, ang magaraba kayan si kontraktor. Tayan, o argo dyan, tag-urana. O sa mga waiting shed na ginaraba sa gilid kan tinampo. O, manang sirbe, manang masisirungan sa mga tao. Pero kung sangon yan po mga tugang, talagdadakol na ang mga behikulo. Ini-swestyon ko lang swestyon ko sa mga lokal na gobyerno. Magpasar po kamo ning resolusyon na bawal magparking sa gilid kan tinampo, lalo na po so
may mga autong mayo ning parking space, iyan ririkiron. Ririkiron. Natanganing tubuson sa lokal na gobyerno ang sa indong mga behikulo. Iyo yan dapat. Sangon yan, kadakol na ang behikulo. Ang behikulo ay grabe na, garo na kita syudad. Garo na kita na sa Metro Manila. Ngunyan po mga tugang, pag magkaigwaning ordinansaan sa rong lokal na gobyerno, mapadapit digdi sa mga nagkapaparking, sa mga mayong garahiyan, magkakaigwa pa ningin negosyo. Negosyo po sa likod ng kaini. Negosyo sa likod ng kaini. Si igwaning mahiwas na lote na mayo man nin building, pwede itong ipaarkila, garahiyan lang kan mga behikulong mayo ning garahiyan na may sadiri. Negosyo po baga. Maghagad ka na sana dyan ning, halimbawa, 1,000. Bulan-bulan kada sa rong behikulo. Makalaog si 10 behikulo. Duman sa imong lutig, bakang 10,000. Ay, abaan. Madali po bagang kwintahon. Ang bulan mo 10,000. Garo pa pensyonado. Maraot mo pa yan. Kaya ang nakakibintahin naman digdi, si may mga luting may wasiwas. Na pwede sir garahiyan. Kaya switch ko lang duman po sa mga lokal na gobyerno na magkaigwaning magpasarpok amo ning resolusyon. Dapat aprobado. Makikipag-koordinar ka mo sa mga namamanwaan, public hearing, and iyan po mga tugang pag nakapasar sa lokal na gobyerno, itutos pa yan ninuduman sa probinsya. Natanganing pusog, masarig, ang sa indong ordinansa. Pag pinagpaboran po yan mga tugang ka na sanggunian panlalawigan, nina, negosyo na po ang sa likudang kaini. Negosyo na po. Gabos po, digdi mga negosyo. Si lokal na gobyerno, pag natuwing ka, gurano ang balukat. Abo-ubong matuwing, mayo kaning garahiyan, maarkila kaning garahiyan. Iyan po mga tugang, dapat maisipan po yan kan lokal na gobyerno. Magsain man po digdi sa ringkunada. Takadakol na po ang sa tuyang behikulo. Obserbado ko po yan. Haros nakaparking sa gilid kang tinampo. Digdi po itong mga ginibong widening road, digdi sa right side. Ginigibo po conventional parking space. Pero po, kung igwa kitang araw ka ng ordinansa, pag nahiling na may nakaparking, lalo na kung dahil man naka-hazard, but sabi yun, pag dahil naka-hazard, parking talaga yan. Maahalo yan dyan. Pero kung naka-hazard ang sarong behikulo, ang but sabi yung kayan, dahil siya na yan mahalo yung mga 5 to 10 minutes, mahali yan. Siyempre, pag naagihan ko tuwing, ay abaan na. May boom yan, may boom. Ririkiron. Guguyo dun na ko tuwing. Iyan po mga tugang, makakanood ang mga may sadirining lunadan. Nadain na magparaparking dyan sa gilid kang tinampo, lalo na po kung ang tinampo sadit. Okay, kuha na po kita hinggang 20 minutos, bakalisan alas 10 din na pagkaaga. Padagos pa manggiraray po, malumluman sa tuyang panahon.
Okay, sabi digdi, hali po di duman sa Taguig City. Sabi ni Michael Lerot, sabi niya, pabati naman si Sam Lu, birthday niya. Okay, happy birthday, Sam! Ayaw po din sa Barangay Wawa, Sitio Carnation Street, Taguig City. Naka-live streaming siya kanyan. Kaito po mga tugang, ang Taguig na yan, inot na pagdyan ko, Taguig Rizal pa lang iyan, Taguig Rizal. Si Panduwa kung pagduman, Taguig Metro Manila na. Si ultimong pagduman ko, oy abaada, syudad na. Taguig City na. Kaya grabe po mga tugang, an asinso. Ang city dyan sa Metro Manila, taraning-taning na. Garo anday lang dyan magigibong syudad an Patiros ano. Sadit man an Patiros. Luway-luway Mike, kansay mong pagmaneho kan ambulansya. Aram ko nasa kuyang ka. Nasa ambulance driver ka. And sa ngunyan po mga tugang, ay dyan man pala sa dyan man sa Katanduanes. Ini man na kababata kong si Joseph. Naghali inidigdi sa banwaan kan baaw. Nakakasayod. Sayod niya suiri. Sayod niya sutrak. Ay abaan na pag-ulik digdi sa baaw. Si masiram, masiyam na. Good morning kay Pading Siyam. Milchor Kakbiling. And also good morning man kay sa ito nalingawang ko. And dyan po mga tugang sa Barangay Salvacion, nagkaulay-ulay kami. Oy, good morning kay Tres. Ang samoyang treasurer na magayon-gayon. Saka ang samoyang secretary na magayon-gayon. Pwedeng panlaban sa Mrs. Baaw. Ang tigdon niya halangkaw. O magayon-gayon. Kaya pwede yan panlaban sa Mrs. Baaw. Yaon dyan sinda Karen. Karen Badyola. And si Miti Solano. And also si Kapitan. Dahil taman pwede lingawan si Kapitan. Naka-live streaming pati sindagon niya. Si Kapitan Christopher Sales. And sa ngunyan po mga tugang, mapaabot po kami ng condolence. Diyan po sa pamilya Bustarga. Si Manoy Bador Bustarga po mga tugang, binawi na po ng buhay. Sa iyang bangkay, napapatintihan po dyan sa Zone 2, Barangay Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Dahil ko aram kung rin ang lubong. Tibaan na makaduman ako, maya po takuno rin siya ilulubong. Yan po mga tuga, ang buhay kan tao talaga Yan kaulay-ulay ko palang yan. Kan nagduman ako duman sa farm, ay abaan na tapag kinaagahan na baritaan ko gadana. Ito pala, inatake. Atake di kurason. Ano man daw tayo inapod ining atake di kurason? Atake po mga tugang sa puso.
Ayan, igwa kong tips sa inyo po mga tugang, although nakatapos na si mga pistahan. Pag nagkakakan po kamo ning matataba, for example, ining litson, ining pata, maray kong patang iba ta, dayan nakamayo ang kolesterol. Pero kan ang ibang pata may kolesterol. Ang kolesterol kaya grabe. Ang iinuman po nindo mga tugang na tubig, itong maligamgam, itong garo mainit-init pa. Dahil po kamo mag-inom kitong abang liipot na tubig. Kung kamo po nagkakakan nin matataba. Araw kan litson. Tayan po mga tugang, nabilog-bilog pa yan dyan sa indong ako yan sa tutuldan, sa truth. Kaya yan po mga tugang saro yan sa mga tips duman sa mga may hilig sa matataba. Ako po nga ni mga tugang, mahilig ba ako sa taba? Alagad po mga tugang, ayan anday ko nalilingawan, maski gaano kasiram ang matataba. Dahil mo po paglingawan, ining tubig na mainit-init. Ayan po mga tugang makakatabang yan sa imong health. Takon ang iinomon po mga tugang itong maliipot ay inda. Tibaan pirang minuto at takihong ka. Hoy, kadakol ka na kan live streaming palan. Yaon si Pading Chudi Asur. Okay. Yaon si Michael. Mike, luway-luway lang kapag maniho ha. Hindi ako lang kung nag-uuran dyan sa Tagig. Tadig kaya sa Samuya. Adig sa Iriga. Nag-uuran. And yaon man sa ini, ang mensahe, oy birthday mo. Dahil man, bako kumang birthday ngon yan. Yaon sabi ni Michael, pabati naman sa Lu birthday. Birthday ngayon, okay. 2 bisis ko na. And digdi man sabi ni Chudi, sabi niya, good morning, Pading June. San palan ika, di si Kiyay. Ay, aba naman si Padi. Halo, medyo kuya na Padi. Inagihan naman ning ako yan. Masang bulang kita sa Pitsa Nuevi. Ngunya na Enero. And, alata, basahon tapaan iba. Yaon man si ini. Katsug ka dong. Pabati san Samlu birthday ko, sir. Iyo, okay. Birthday na pala, okay. Happy birthday! And yaon man si Melchor Alvar, sabi niya, pabati po kami, kami, Igdisa City, Saing City yan. Paranaque ini City. Alvar family sa San Antonio. Buhi, Camarines Sur. Okay. And, simpa, kadakolan sa to yung mga kuyan. Uy, kadakol pa lang ka di. And yaon man si sabi ni Katchoy, uro-utro, pabati, birthday.
Sana maligayan sa iyong pag-celebrate ng birthday mo. Ano-ano? May nagpapansit ka na sa mga kasamahan mo. Diyan sa Taguig. And sabi niya, ayun pa to. Uro-utroan sa iyang message. Birthday niya ngayon. And sabi man ni Pading Chudi, birthday Padi. Kading, okay, happy birthday inaanak. Birthday pala, so inaanak. Okay, birthday kan sa imong inaanak. No aran yung padingon yan? Garo, dahil kita mga kadyan medyo mauran-uran. Saka si driver ko, talagin. Nangaki na sa agum. Kaya di ako makakuyan. Makalihali. Sabi niya, bakalun yan, Padi. Pading June ang kasag. Dawa 550 pa. Di naman ka mamasahe ay pambira. Okay, amo baga. Pero Kamal pa di ka nakasagduan ay ano daw ning kasagta abang Kamal. And sa ngunyan, kumusta na sana si mga gabos pong naka-live streaming, digdi po sa RPNDC kay Iriga, kumusta na sana? And sa gabos na naka-tune in, sa mga transistor radio, ano man po sa mga pinagkasibutan, sana po, perbi kitang nasa good health, mayo magkitang iniindanin kaya ano man ang mga kamatian. Sabi nga sa Tagalog, wala tayong iniinda ng mga karamdaman kasi sa panahon ngayon, mahirap magkasakit. Bawal magkasakit, mahal ang gamot. Mahal po ang gamot. Kaya ingat lang po kita. Lalo na po nag-uran-uran, digdi sa Rinconada. Ikaw na po kita nin 33 minutos, bakalisan alas 10. Anin pagkaaga. Ay mabasa daw muna kita ning text. May mga text na kita. Okay, halata sinaduldo. Okay mo to nga may pinagbasa lang kita ni Kuyan, digdi sa tuyang Kuyan text. May nagpaabot ni tabasahon ko po mga tugang yaon man si Jigo. Happy viewing kay Jigo. Yan. Jigo Bandido kan Salvation Baaw. Baydal tugang po ni Kagawad Tingaw Baydal yan. Okay. Naka-live streaming na siya. Okay, yaon di duman sa Quezon. Quezon Province. Igwa kitang mga naka-live streaming hali po sa iba-ibang lugar. And good morning man dyan sa may partikan na Katanduanes.
Masbate. Sa Masbate po mga tugang, paghampang ka duman sa may Iloilo, ang tataramon mo Ilonggo. Pagyaong ka digdi sa hampang ka digdi sa may Samar, sa Marinyo, kumbaga Bisaya. Kaya kuya po mga tugang, Bisakol an apod kayan ka Masbate. Pagyaong ka digdi sa may Haranikan na Pasakaw, ang tataramon mo Bicol, solid Bicol. O kaya nagkakabaranga po mga tugang, ang tatara mo dyan sa partika na Masbate. And at the same time po mga tugang dyan man sa Sursugon, Iyuman. Haros igwa naman ning halo ning Bisaya. O kaya kuminsan Tagalog na lang para magkaintindihan tayo. Pag nagbisaya kasi may na tayo sa Bisaya. O kaya iyan mga tugang And sa ngunyan ipadagustan urulay ta, mapadapit po digdi sa tuyang programa. Ngunyan po, igwa na kita nin bagong vice gobernador ng probinsya. Good morning. Although dahil pa kami nagmimit, dahil pa kami nagkakahilingan, padihon ko na ini. Si Pading Sal Fortuno Junior. Saro ini si Mag-agum pati Mag-agum. Saro ini sa mga nagninong ninang kay ito pong aki ko na kinasal kan nakaaging Enero 15. Kaya padihong ko na ini si Vice Governor kang na probinsya ni na Camarines Sur. And also si Pading Liling yan. Saro ba sa mga ninong si Pading Dante Aribalo, and the rest dumana po sa partido, si mga nanggara naman pati kuyan man, si Saro Alkalde, si Saro Vice Alkalde Gabosgana, and yaon man si Congressman Fresley de Jesus, an agum po kani taga-Baaw. Si Mading Maricel Imperial Andis, na agumning ni Congressman Presley de Jesus, ang representante po mga tugang kang Pilrica party list. Yan, kaya naramdaman po din do kitong nakaging bagyo na nagrabe po so Rinconada, na grabe so Iriga. Ini po so nagtabang duman. Ino po ining Pilrica na madali pong ma-restore so sa tuyang elektrisidad ipinadara po digdi si mga ekipahe, si mga truck, si mga tawo ni Congressman Presley de Jesus. Iyan mga tugang ang istorya kayan. Pero padihong ko naman, tas bang agum man, ninong-ninang man. Ninong-ninang man si Mag-agum. Kaya pinapaabot nga congratulations nakabali man duman sa mga party list na Pilrica. Kaya iyan mga tugang. And sa iba pang pag-urulayan ta po mga tugang digdi sa tuyang programa. Although ang programang ini regular pong pinagkakaputan ni karundang Joey Habanalim, nagbabakasyon. Kita po temporaryo minti. Temporaryo lang kita na nagkakapot ka ng programa. And igwa kita nga programa duman po sa Sabado. Ining pag-ulayan tabanwaan. Yaon po duman sa mga magagayo na mga programa kan mga bagong ilhidong opisyal kan banwaan. Kung ano ang senda mga plano. Plano kan sa indang paggogobernar sa sarong lokal na gobyerno. Taan iba baguhan. An iba man re-elect. Pero maski nga na yan re-elect, igwa pa bang girara sa indang idudugang ng mga programa sa indang paggogobernar. Lalo ngunyan ang sa tuyang gobernador matapos ng termino si Governor Mix Villaferte, siya na po ang karibay ni Congressman Joe Fortuno
digdi sa Rinconada. Siya na po ang karibay. Kaya kumbaga, ang sa iyang lugar, tinubis-tubis. Sabi sa Rinconada, tinubis-tubis. Digdi lang sa Rinconada. Alagad, siya ang representante duman po sa Kongreso. Yan ang nakakabintahi. Tan opisina niya duman sa Kongreso. And digdi po sa gobernador, iyan, ang sa iyang tugang na si Luigi Villaferte, sabi nga ni ang bagong LRB, digdi sa probinsya ni na Camarines Sur. Kasi gurang na LRB, oto na po mga tugang, nagtalikod na digdi sa ibabaw kang Kinaban, and igwa nang nakaribay. Iyan mga tugang, ang mga bagong mga matukaw sa probinsya, sa distrito, and digdi man po sa syudad din Iriga, ang matukaw naman po na alkalde, iyo ang vice alkalde. Si vice alkalde, elect para alkalde, si mayor, apo doon ng mayor, tapinag, kuya na po kang komisyon ng eleksyon, Rex Oliva. Iyan po, kaya Oliva na po ang alkalde digdi sa syudad din Iriga, sa maabot pong pitsa 30 ngunyan pong Hunyo. Kaya kadakol pong nabago. Diyan man sa Bato, si Vice Mayor Engineer Frank Bernaldez, iyon naman ang magiging mayor, si vice niya, si elect Mayor John Sorilla. Maray sa banwaan kang balatan ta, iyo manggiraray. Si alkalde sa Munina, agom kay itong dipuntong Ernesto Baris. Yan. And sa banwaan ka na bula, iyo manggiraray. Si magkalaban. Si magkalaban iyo man dyan na ilihir. Si alkaldesa Migay Ibasco, and then siya Malanyaon. Iyo manggiraray. Diyan sa banwaan kan baaw, ang naribayan lang dyan, si Vice, nagkandidatong mayor, dahil pinalad, ang nakaribay sa iyo po si GBB. Jerry Borrella Briseño, ang sa iyang alkalde, iyo manggiraray, incumbent. Si Mayor Jeff Briseño. Diyan sa banwaan kan buhi, naribayan na po si Alcaldesa Barji Aguinildo. Ang nakaribay naman po mga tugang, si dating alkalde na naging vice alkalde manggiraray niya, iyo po si elect Mayor Ray Lacoste. Kaya nakabalik si Ray Lacoste, alkalde dyan po sa Banwaan Kambuhi. And ang vice mayor, iyo manggiraray, si Joffred Balagot. Kaya iyo po yan, ay digdi po pala sa syudad ng Iriga, ang vice mayor, iyo po si Dawa Turog Gisngon. Si vice mayor Edsel di Maiwat. Yan ang vice digdi. Duman sa Bato, garo si Ramos, ang vice mayor sa Bato. Iyan mga tugang, ang mga nabago. Diyan sa Banwaan kan Nabwa, iyo manggiraray si dati. Mayor Atty. Fer Sembulan and si Vice Mayor Marisa Belitario Hao. Iyo manggiraray. Kaya kumbaga mayo man na nabago. Alagad sa mga proyekto, sa mga programa, igwasin dang idudugang na mga programa mapadapit po sa indang munisipyo. Iyo yan, si mga proyekto na kuya na kumbaga dahil na dagos ta inagop kay itong election ban, siguro sa ngunyan ipapadagos na ninda. Kadakol po mga tugang na mga proyekto. Diyan po nga ni sa Barangay Salvacion, dayapot-hapot ko na ano ang priority projects ngunyan.
street light, ito bagang maliwanag na street light. Iyo po ang priority projects ngunyan. Yan po mga tugang, ang street light, kadakol po ang nabibenefisyarang kayan. Si mga mararaot na elemento nag-iisip pa sana, makukontra na, abang liwanag. Maliwanag nga duman, dahil kaya kita duman mag-agi. O dahil kita maghasik ning lagim, mabibisto kaya kita. Lalo na po mga tugang kung street light, makaagan po ni mga CCTV. CCTV. Ang tanod po mga tugang, kabaingyan kan pulis, na napapagalman iyan. Gabos na, gabos na tinampo, dahil man po gabos yan nababantayan kung igwaning mga aksidente or insidente, crime, dahil man po yung gabos na, pero kung iga po ng CCTV, sinakabantay po duman sa monitor kang CCTV, o pwede sir, mahiling, magsugo, o dumangiya sa may parting araw kini, igwa nga yung aksidente, nagbaranggaan nga sa duwang bihikulo, pwede nga yung dumanan mo na, tayaon pag sa tahaw kang tinampo. O iyan mga tugang unservic ang CCTV. Maski po sa mga kriminalidad, iyo po yan, may hiling po kan CCTV. Tan CCTV po mga tugang, dakulang bagay, tainot may zoom na. Ito, maski harayo, pwede mo siyang paranyon, mabisto mo si tawo, o mahiling mo suplit number, nakakaigwa na po ning zoom. Kaya yan ang pinakadakula na bagay sa partikan na CCTV. O kaya, dyan man sa Banuan kan baaw, iyuman, ang CCTV dyan, nakapalibot naman dyan sa merkado publiko. And then, dyan sa may mga mayor na tinampo, duman sa may sementeryo, igwa duman CCTV. Basta igwa na po, gabos, Santa Cruz, haros, gabos na po na mayor na tinampo. Igwa na po ning CCTV, kaya din na po nadidipisilan ang PNP na mag-imbestigar. Lalo na po kung hit and run ang biktima. Kadakli po mga tugang, pag mayo ning autoridad, mayo ning nakakahiling, ang isip, kada aksidente, dumulag, mayo mga yang tao. Pero, may CCTV. Ihilingon duman sa CCTV si pangyayari, anong oras, anong aldaw. Halata ba yan? Rodang Philip, alatan na yung kung ano naman maduldog ko digdi. Okay. Bicol Connection Report. Okay. Karon ng Philip, ipasok mo. Salamat, Karon ng June. Good morning sa mga prantaba niya to. Mga kaulay niya to, si Punong Barangay Mapeso Cotimenya, kana Barangay San Francisco, Regisirat Jan Iriga. Sa panahon ng Tig-uran, kung anuman na mga programa niya. Kasi aktibidad kontra sa dinggi. Kap, good morning po. Sa RPDCKI, ang korpo si Jun Batan. Hello? Hello po, Kapitan. Maray na ramrag. Maray na ramrag po, Kapitan. Hi, good morning po, Kuya Jun. Kuya Philip. And sa amin po nag-report na good morning. Opo. Sa kunyan po, ano ng plano kan sa indong barangay na panahon na po bagangunyan ng uran? Kumbaga, namamayag pagdangunyan ang mga namok. Ano na pong plano kan sa indong barangay? Actually po, kami Kuya Jun, yearly program naman about sa anti-dengue campaign. Action Barangay kontra Dengue. Kamaturan, time po na ako na po sa naging punong barangay. Nagbaba po at itong mga cases naman sa dengue dati-rati pero din mataas. So, actually, ito sa bago, nag-usip kami ko kanamang barangay nurse na this coming Friday, may gagawa po kami orientation po mga BHW. And then, doon pong
Kung siguro Saturday, may gago po kami info awareness campaign about dengue. Okay po. Sa apera po kayan, naglibot na po kamukan sa indong gabos na barangay official sa mga constituencies na kumbaga tinawan na ninyo ng patanid o warning duman sa may mga stock na mga goma na haralio na yan. Actually, doon lang nagigibo ng awareness campaign. Ginawa kaming infographics about sa dengue. Just kung sabi nga niya, ko kabisto na kita na ko kabisto po na gaan sa dengue sa Manila. Igin po iya, I think less than 5 years old. So, irakman po, sayang kung sakali Quintana na natawan sa proper attention at kung Santo Barangay Nera, then mailigtas Quintana sa Igin. So, hopefully po Jun, since sanay naman po ako mga taga San Francisco isa po talaga sa focus ko health. At pong dengue awareness campaign siguro po isa dati sa pinakatutukan ng mga nagsuran. Opo. Okay, salamat naman. Kumbaga, dahil nagpapabayaan punong barangay sa San Francisco, digdi po sa syudad kan Iriga. And apera po kayan Tabikap, ano pa ang mga plano kan sendo nga opisina apera po kan anti-dengue campaign apera po kayan ano pa mga plano na pwede pong pakinabangan kan sa tuyong mga kabarangay diyan? Intensiyon ko kuya dun kami po sa ADI mag-election o dire permiwan pong sige-sige ang mga programs po naman sa barangay. Kandidato man po ako o dire sige-sige lang up until na siguro ang amin pong mga programs, projects, and activities sa pong barangay. Ang pinaka-importante po talaga sa barangay kaya continuity. Kung program mo ko last year, dapat po ma-implement ulit. And then, kaya kung mababayad po niyo ang mga program naman po year 5, year 6, gusto po naman na sige-sigian ang mga programs naman sa barangay. So, tatakal pa pong plano ko yun siguro after kading tutukan ko muna po ading dengue and mothers class. In the next few weeks, asa naman po mga bagong activities sa po barangay San Francisco. Opo. Inabot na po kamukang programa ni Elec Kagawad Daday, kitong feeding program? Di pa. Actually, inuna yata niya sa to mountain barangay. So, kami man, very man po kaming, very much willing na kung si manan ang mga gusto pong magtabang sa barangay. So, very man po kaming open po para. Okay, si mga day po pa dyan na inabot, aaboton niya, sangon niya na saro na siya sa City Councilor ka na syudad din Iriga. Ako po, actually, Kuya Jun, ko magkaiba kami ni Daday na nagkakampanya since na parehas kami barangay official. Sabi ko kanya na tutukan niya ang mga barangay. So, medyo nalulungkot nga niya gusto magintana na makaiba ko. Pero sabi ko, that's life. Parang talaga ka. You win some, you lose some. So, life goes on. Pakarayin na lang niya performance na City Councilor. Magkapit na kami kan ever since na bagyo pa kaming mga barangay official. College pa lang, barkada ko na yan. Kaya, good luck kanya. And sa amin pong mga nanggana. So, good luck. Ako sira 3 years para mag-serve lang dali sa nakan para sa mga official na talagang nagtatrabaho. And bauban para sa mga naginigay ko. Opo. Okay, karon ng Philip, kung igwa kang karagdagan nakahapotan kay Kapitan? Okay nga po. Kap na apot ko lang po kung anong reaction mo dapat tigdi sa barangay election kung idadagos o day. Mas maray. Para ka na ko, mas maray na madagos sa barangay election. Pero permi man kitang migsunod kung unuhan ng batas na ipapasa ka ding sumusunod na administration. Sabi nga ni siguro incoming speaker Romualdez, ang pinaka-priority talaga itong mga stimulus package para sa mga Pilipino and election will be second priority. Pero para ka na po, personal opinion, mas marami mananggad po managos para at least ito naman fresh mandate at ito pong mga elected barangay officials. So, ako po, ang amoy ang stand ko. Pero whatever is the law, we will follow. Kaya, Philip.
Hindi po sa kampanya laban sa illegal na droga sa talagang digdi sa San Francisco sa po ini sa pinagatututukan na Iriga City PNP dapit sa droga. Kumusta po? Ayusin mo po kayo, Philip. Kapag isa di kang poblasyon barangay na mga tao come and go, at may nasa apartment, ng tao, 2,000 plus household, dahil sa population. So, talagang big challenge na makontrol ang in and out ng mga tao. Pero kami man, hindi man kami nagpapabaya at for assessment man, namin man pong mga barangay official, reported man po sa proper agency kung sila yung mga nagagamit po ating pinagbabawal na droga. And ang sinasabi na po kanda siguro kung matawad sa pagkakataon na magpundo na po si Kuya Philip, isitaman po na pinaka-safe mananggad is mamuhay kita na dahil tinatabakan ng ibang tao. So ako yun ang stand ko saan. And ako po, personally, kino-comment ko man nating mga kagawad kapag po ako mga kaipuan na witness tera and ako po kaipuan na i-report. So, properly reported man po kayo, Philips. Mensahe mo na po sa mga taga-barangay San Francisco na mga panahon pa nagdadangadang naman na Pentakasi sa Ciudad Iriga. Tapos ang San Francisco taro po sa sentro pa na Ciudad Irigang barangay. Siguro masabi ko na lang advance Pentakasi and kami man business as usual. Trabaho naman. So, sana permi lang po kitang magnandi na irayuman kita sa kinunupaman ng mga kalamidad. And naniniwala po kita na basta nagtatarabangan, pinaka-importante po, magtrabaho kita para sa mga taga-Iriga, para sa mga taga-San. So, ang lang po kami, Philip. Thank you po. Good morning. Pedron, God bless po. And, Okay po, Kap. Salamat. Opo. Okay, karon na Philip. So, initabi pa rin yun na pakikipag-ulay niya to kay Kap Masa Reto Katinganya ka na Barangay San Francisco hindi sa Ciudad Iriga. Dati namin kaya na inian barangay na antisipan servisyong first class. Kaya pag nagdigdi ka, dahil pa maging second class. Pero pagdabot sa servisyo sa barangay, talagang number one. Oo. Naroman si Kakap. Bisitado mo si Kakap. Aring ka to. Doon sa Sagrada. Ayo. Baaw mo kita yan. Napunkan mga kapitan, Kakap. Ayo. Kakap talaga. Duwang klase yan. May kapsula, may kap-kap. Dahil ay karoon lang yun mag-kakak. Good morning na lang sa mga barantada niya to. Hindi sa sentro ka na Ciudad Iriga, sa mga pag-iriba ni punong barangay Maka Resoco Tumenya ka na Barangay San Francisco na abang hihigos at bubuot. Tapos maggayon pa, guwapo pa. Dito sa kuyang location ini man si Philip Parasona, RPN Radio Ronda. Field Report! Okay mo ito kaginabot na kita sa tuyang pamamaan digdi po sa Bicol Connection na kaibanan ta. Sa pangaran po ka na regular host na si Karundang Joey Habanalim. Kita po ang nagkairibanan June Badungbatan sa pangaran po ni Karundang Philip Barasanawid punong barangay kan San Francisco, Ciudad Iriga. O dahil ko na sa roon ta medyo talagang huros na kita sa tuyang oras. Okay, salamat ka sa inyong pagkantaman. Diyos mabalos. Saan ka, boss?